coj npau li. Hnub no es 3 moos tom ub mus dib kawg hos. Hmoob Dawb no na, tom txug nram ub na. Qhoov no hos 3 moos. Hab yuav cawv rau nyob. Ua dab qhuas tos no na, tuaj txog ntawm roob no. So ntawm no pos pos huab. Txog ncua ntawm kev tshuam mus pem pob lawm, mus pem cov kwv tij lawm lawm. Txog ncua thaj chaw no liam loo los hauv ntawm lub tsheb ntsuab ntsuab no sab no mus ua pem. Nag hlub hlub tshaj li kev mas phem kawg. Ob txuj no kev tshuam peb liam mus sab tim lub tsheb loj no. Txuj tim no mus thiab yog na, dib tshaj li os. Cov phooj ywg. Mus txoj kev, txoj sab tom no tsis yog. Cov phooj ywg, ntawm no lawv toov ib lub pas them deem ntawm no os. Txoj kev no es txoj kev sab tim no na, yog ob pas them deem na. Txoj kev no mus puag pem tij laug lawv puag deb heev li os. Lawv thiab ua qab wb ob niam txiv tuaj txog ntej na. So ntawm no tos lawv, lawv tuaj txog ntawm no hab lawm. Tuam txhij so ntawm no lawm, so ntawm no num roob xyuam yaj tso. Tuaj txog thaj chaw no kho siab zim thiab li. Peb lub tsheb ua ke muaj ob lub ua ntej. Peb lub ua ke. Plaub lub ka, tsis nco qab lawm, plaub lub, ob lub ua ntej, twb rau lub, rov qab tuaj ob lub ua qab, yim lub, coob tshaj li no peb ua dab ua qhua no es mas hlub hlub los nim ua khwv tuaj li, tuaj txog tej rau teb no pos huab neb kho siab zim thiab na cov phooj ywg. Tus no yawm na, tus no yawm tij laug hlob, tus ntoo lub kaus mom tsheb no ne, tus tij laug hlob. Coob tshaj. Caum 3 moos, 3 moos txog pem lawv tsev saib yuav cas. Thaum peb lug ib zag pem no luag, peb lug, peb tuaj xeem hlwb tag thaum peb lug kev tau zoo no, thaum kev zoo no tuaj yem muag. Peb tuaj mas dib dib tshaj tab ib leeg tseem nqa ob peb leeg cawv thiab ib qho nplej ua tshav ntuj thiab no na. Leej twg lawm lub tsheb twg lawm twb ib co ib co ib qho cawv li. Tom yawg tuaj. Kho siab zim xwb cov phooj ywg. Txog pem lawv tsev, saib lawv tsev zoo cas. Wb ob niam txiv ntej los cov qab. Tsis yog tham maib, caab pem ob nub haub maib. Txog ncua ntawm lawv tsev. Txog ntawm lawv tsev os. Txog ncua ntawm tij laug lawv pob tsev na. Laj laj nyob peb ncig mus ua si, taug kev ncig mus saib toj roob hauv pes na lawm. Tuaj txug twb thaj chaw no toj roob hauv pes zoo nkauj kawg, ntsuab xib xib xwb na. Peb mus ob peb leej ncig toj roob hauv pes saib puas lom zem laj nyob tsaus ntuj na. Tuaj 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 es kev npeem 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 es kav ceg lub av tag li. Caum peb mus pem roob, mus pem roob mus saib toj roob hauv pes na. Lug sab kawg hab. Koj tsis saib no los tsis los nyob. Toj roob hauv pes zoo nkauj heev na, tuaj txog tej thaj chaw no kho siab heev no lawm. Tej teb chaws no zoo zoo nkauj tshaj, toj roob hauv pes dav kawg li na. Koj no mas tsis tib toj kho siab zim xwb. Teb chaws zoo nkauj heev lawm. Tag kis kuv mam, lawv ua dab ua qhua mam rov thaib. Zoo nkauj tiag li, tshuav dab kawg, tshuav av, kuv pom dab kawg li.